Isiginnaartutit unnuk manna Illermi sammisassagut siammasipput. Tassa iliveqarfinnut tunngasut illerfissarsiutileqatigiit Neriuffiit Kattuffianni siulittaasunngorlaaq aammalu Qaanaamiit nutaarsiassat Uummannamilu utoqqaat illuanni qallunaaminernik kalaaliminernik paarlaassaqatigiissimaneq. Kiisalu kalaaleqaterput pinnerneqqusaattunut peqataasoq aamma pulaartorissavarput. Illeq qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi. Kiatsikkiartulerluni, imaluunniit kiatsikkiartuleraangat tassa ilaatigut aamma iliveqarfiit suliassanngukkaluarput. Taamaammat ullumikkut tamanna sammisussaagatsigu ilaatigut saliinerit aamma qalipaanerit pisariaqalertariarmata unnuk manna sammissavagut iliveqarfiit. Pulaartoraarpullu biskoppi Paneeraq Siegstad Munk. Paneeraq, tamassa. Qujan. Tassa ukiuni kingullerni iliveqarfiit aamma eqqartorneqangaatsiaqattaarput ingammik tusagassiutini assigiinngitsuni. Saliinerillu aamma ingerlanneqartarlutik. Taamatut aaqqissuisoqartarnera ilissinnut qanoq iluaqutitaqartarpa? Tassa ilagiinnut qujanartorujussuuvoq nammineq piumassutsiminnik aaqqissuussisarnerit. Kisianni aamma peqatigiiffiit suleqatigilluartaratsigit palaseqarfinninngaanniit taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuit namminneq akisussaaffimmik tigusisarnerat qujanartarpoq. Aamma misiginartarpoq ilaannikkut palaseqarfimmi sulilluni kiserliornarsinnaasarami, taamaalilluni nunaqqatigiissusassariaqatigiinnerput aamma ersarissarneqartarami. Peqataasoqarluarpasittarpoq. Suu, aamma soorlu iliveqarfiit toqukkut annaasaqarnermut misigissutsinullu attuumassuteqartaramik. Taamaattumik ilaasa mersorisarpaat kisimiillutik iliveqarfimmut suliaqariartornissaq. Taamaakkamilu aaqqissuisoqariaraangat immaqa najoqqagassaqalaarluni kajumittut arlaqartarput. Nammineq aamma iliviutinnguatik nunaqqatiginngikkaluarlugit ilaasa tapersersuiniarlutik peqataasarnera qujanartorujussuuvoq. Tassa sineriak isorartungaatsiarpoq, iliveqarfiillu aamma assigiinngitsuullutik. Iliveqarfeqarnermut akisussaaffik sumi inissisimava? Inatsisartut inatsiseqarput iliveqarfeqarneq pillugu. Taanna kingulleq 2016-iminngaanneersoq tunngavigineqarpoq. Iliveqarfissanik inissat naammattuunissaat kommunalbestyrelsip akisussaaffigivaa. Taava iliveqarfiit ulluinnarni aqunneqarnera najukkami palasip akisussaaffigivaa. Taava ilagiit kalaallit lutherikkuusut iliveqarfiit pigivaat. Kisianni kikkulluunniit nunatsinni najugaqartut tassani ilisaasinnaapput. Tassa sumiiffippassuarni aamma ulikkaapallattarput. Imaluunniit ulikkaariartornerat tusarsaavoq. Nalunngiliuk illit qanoq pilersaaruteqarfigineqarnersoq imaluunniit apeqqutaavoq sumiinnerluni? Tassa nunatsinni inoqarfiit 68-iupput. Tamarmik iliveqarfeqarput. Taakku saniatigut aamma savaateqarfiit namminneq nunaminni iliveqarfeqartarput. Taamaattumik inoqarfiit atuuttut tamarmik palaseqarfiisa nalunngilaat inissaq qanoq annertutigisoq killiffiginerlugu. Kisianni nalinginnaasuuvoq aamma suleriuseq imaattarpoq. Ilagiit sinniisaat allagaqartarput kommunalbestyrelsimut. Inissat ukuunnanngorput, pisariaqarpoq aappaagumut pilersaarusiornissassinnut aningaasaliiffigineqarnissaa. Nalinginnaasumik taama ingerlasarput. Kisianni taava palaseqanngikkaangata ilaanni provstit imaluunniit biskoppeqarfimmi aamma akuleruttariaqartarpugut. Tassa aamma ukiuni kingullerni eqqaamavara toqusutimaanik ikuallaaveqalernissaa ilaatigut aamma eqqartorneqangaatsiarnikuusoq. Illit qanoq biskoppitut tamanna isumaqarfigiviuk? Apeqqutaavallaanngilaq uanga qanoq isumaqarfiginerikka, kisianni inatsit taanna aatsaannguaq eqqaasara 2016-imeersoq piareersagaareerput ulloq taanna toqusup timaani ikuallaasarneq aallartippat inatsit piareersimareerpoq. Taamaattumik utaqqiinnarpagut toqusup timaanik ikuallaaveqalernissamut tigussaasoqalernissaa. Massakkut nalunngilara kommunit marluk pilersaaruteqartut misissuillutik, pilersaarusiorlugulu qanoq qaqugu misissueqqaarneri ingerlakkaat. Taamaattumik kommunit piareeriarpata ilagiinni piareersimavugut, aamma inuit timaasa toqunikut ikuallagaanikut ilisaasarnissaannut suleriusissat piareeqqareerput. Tassa aamma ikuallaaveqalertuuppat aamma iliveqarfinni soorlu inissanut qanoq iluaqutaasinnaagaluarpoq tassami. Inissaqarniarneq eqqarsaatigalugu. Tassami takusarpagut Danmarkimi toqusortagut nunatsinnut ilineqaraangata inissatigut taakku annikinneralaarsuarmik atuisartut. Eqqaassutissat inimik atuisarnerattut annertutigiinnarpoq qummuattannguup inaalinneqartarnera. Taamaakkami massakkut misissuinerit aallartereersut ilaannikkut aamma pissutaasarami illoqarfimmut qanittumi iliveqarfeqarusuttarpugut. Kisiannilu iliveqarfiit ukiut 300 ingerlaneranni narsartannguit tamaasa illoqarfiit tamakkipajaalermata pisariaqartarpoq illoqarfiit avataatungaanut aamma periarfissanik ujaasisoqalertarluni. Taava imaappoq taamatut ikuallaaveqalissagaluarpat piviusorsiorpoq nunatsinni tulluaraluarpoq. Tassami imaattoq. Inuit aamma amerlasoorsuakkaarluta eqiteruffiit alligaluttuinnartillugit soorlu Nuummi, Sisimiuni, Ilulissakkunni, Qaqortukkunni piviusorsiornerusinnaavoq taamannak toqusup timaanik ikuallaaveqalernissaq. Piviusunngussagaluarpammi atagooq. Taava ilaqutaasut nammineq aalajangersinnaajumaarpaat soorunami. Tassami qimaga qanoq toqusup timaa ikuallanneqassanersoq imaluunniit. Massakkut inatsimmi allaqqareerpoq inuup nammineq toqusup, kissaatinik erseqqissumik nalunaarsimappagut taanna ataqqineqassasoq. Kisianni inuup erseqqissumik nalunaarsimanngippagu timini toqoreeruni qanoq pineqassanersoq. Qanigisaasut qimagaasut qaninnerit aalajangertarpaat qanoq pineqassanersoq. Tassa aamma soorlu Qaqortumi iliveqarfitoqaq piiariarlugu qalleqqinneqarnikuuvoq. Tassunga tunngasut inatsisit qanoq ippa, ukiut qassit tassami inatsisit qanoq isikkoqarpat? Nunatsinni Issittormiuuvugut, taamaattumillu toqusut timaat nunamut ilineqaraangamik nunani kiattuninngaanniit sanilliullugu sivisunerusumik arroriartortarput. Taamaakkami nunatsinni killiliunneqarsimavoq ukiut 50-it iliveq eqqissisimatitaassasoq. Taamaattumik iliveqarfiup massakkut imaaliortalernikuuvugut iliveqarfik agguataarlugu. Soorlu piffissaq aalajangersimasoq una ukiumi tassani ilisiffigineqassasoq. Taava sektionikkaarlugit taasarpaat, ulloq ilisiffigineqartoq kingulleq atuagarsuarnik nalunaarneqartarpoq palaseqarfimmi. Taava ukiut 50-it qaangiuppata inissamut pisariaqartitsisoqassappat taakku aallaavigalugit biskoppi aalajangiisinnaavoq iliveqarfik allamut atorneqarsinnaasoq. Tamakkumi soorlu tusartarnikuuara nuliariit imaluunniit aappariit Imaattoq. Sanileriikkusuttartut soorlu ilisaagaangamik. Tamakku aamma suli inatsisit atuuppat? Imaluunniit kissaatigineqarsinnaappat? Najugaqarfiit 68 atugassarititaat assigiinngitsorujussuupput. Ilai inissarujussuaqartarput allaat periarfissaqarluni ilaqutariit aalajangersimasumik sanileriiallutik iliveqarsinnaallutik. Kisianni ukiuni kingullerni inupparujussuit katersuutileqqanitsinni taavalu napparsimaviit aalajangersimasut kisimik toquffiusartillugit inissaq eqqarsaatiginerullugu killilersuutini atulernikuuvoq, qinnutigineqaqqaartarluni, aapparisaq qimagussimasoq saniani iliveqarusukkaanni, qinnutigineqartarluni. Qangaanerusoq imaannikuugaluarpoq najukkami palasip aalajangersinnaallugu taamaaliortoqarsinnaasoq kisianni inissaq amigartalernerani misigissutsit sakkortuut atorneqartarput itigartitsisoqaraangat. Taamaattumik sulisugut illersorniarlugit uangaavoq akisartoq, nunatsinni illerfiup aalajangersimasup saniani inissamik tunisisoqassanersoq. Taava suleriutit aalajangersimaqqinnaartut atorneqartarput, qinnuteqartoqarpat kommunalbestyrelsimut tusarniaasarpugut inissaqarnersoq taamaaliornissamut. Inissaqanngippat taava ajoraluartumik itigartitsisariaqartarpugut. Taamaasilluta aamma iliveqarfeqarnermut tunngasut sammilaarpagut. Nunatsinni biskoppi Paneeraq Siegstadimut qujanaq taamatut nassuiaajartulaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Maanna tassa illerfissarsiutileqatigiinniit pulaartoqassaagut. Taakkua Pinsimi maani Nuummi iliveqarfimmi saliisitsipput. Aaqqissuussarlu tassa inunnit arlalinnit aamma ornigarneqarluarsimalluni, ikiuuttoqarluarsimallunilu. Maannalu pulaartorivarput Najattaa Mikiassen, tikilluarit. Tassa illit Nuummi illerfissarsiutileqatigiiffimmi siulittaasup tullerivaatit. Najattaa, soormita saliisitsiniarlusi aalajangersimavisi? Tassa ataatsimeersuarneqarmat nutaamik qinigaavugut marsi 24. Taava suliassagut eqqartoratsigit naapeqqaaratta tulleriiaaralluta pingaarnersiuilluta aalajangersimavugut taakku iliveqarfinni saliiniarluta. Naatsorsuutigisatsinnik kisianni piaarneq peqanera sukkanaartooratsigu taava ajoraluartumik ilaasa arajutsisimavaat. Kisianni iluatsilluarpoq. Tassa assi takugakkit silagissiorsimavusi aammalu takkuttoqarluarsimalluni. Iluatsilluarpoq. Paasimi. Iluatsilluarpoq. Ja. Ja. Tassa eqqagassat aamma amerlangaatsiarsimapput. Puussiarsuit 80-it angisuut immerneqarsimapput. Ja. Sorpassuit? Ja, sorpassuupput. Qalipaasiutinik iluatsitsinikuugatta. Taavalu sanningasut aamma arlallit tassani qalipanneqarput. Taava ulloq ataasiinnaagaluarmat pinsip ulluani. Kisianni aqaguani aamma pisoqarmat aamma takkuttoqarluarsimavugut tassani aamma. Pisariaqalersimagamik taakku ingammik qangarnisannguit taakkua aallaqqaammut atutarmat imaattoq ileqqit. Nangeqqikkumaarpisiuk? Tassa taama eqqarsarpugut. Massakkut iluamik paasissutissiilluta, arlallit arajutsisimasut paasigatsigu uggorsartullu. Taava aasap ingerlanerani aalajangiupparput. Qaquguarpiaassanersoq nalunaarutsiumaarpoq. Immaqa silasioqqaalaariarlusi. Tassa illerfissarsiutileqatigiit Taanna eqqartulaartussaassavarput. Nalunngilara aamma sineriammi peqaaluttoq. Illerfissarsiutileqatigiinnik. Taakkua immaqa oqaluttuarilaarukkit. Ilaasortaaniaraanni suna iluaqutitarivaa? Aappi. Tassa ilaasortaaniaraanni iluaqutissartaa toqukkut qimagukkutta sanningasoq, illerfik, taavalu ingerlanneqarneq. Taakkua illerfissarsiutileqatigiit akilertarpaat ilaasortanut. Taava ilaasortaanngitsut ajoraluartumik akiliussinnaanngilagut taannartaa. Taamaattumik pingaaruteqarpoq ilaasortaanissaq. Tassa kikkulluunniit ilaasortaasinnaapput meeqqaniit utoqqarnut. Aappi, tassa ukioqanngitsuninngaanniit 17 ukiullit 100 kroner ukiumut. Taava 18-ininngaanniit qummut 200 kroner. Ukiumut. Ja, ukiumut. Unami tassami tamatta toqusussaavugut. Toqumut tunngammat arlaatigut paqumigineqarnera malugisarpisiuk? Uanga siornatik ukiorpaalussuanngorput illerfissarsiutilinniannikuuvunga. Peqatigiiffik taanna tassami tapersersortuarakku aamma siulersuisuniinnikuuvunga. Napanertartut. Massakkumut, qanoruna. Taamanikkullu massakkullu imatut nalilissagukkit. Massakkut ammanipilussuanngorsimapput. Inuiaqatigiit malunnartumik paqumigiunnariartorparput. Toqu takkuttarnera. Tassa maani Nuummi aamma siulersuisut nutaanngoqqammerput. Qanoq suliniuteqassamaarpisi, suut pilersaarutigivisi? Tassa pingaarnertut ilaasortassarsiorneq, paasisitsiniaaneq, ammasumik, inuit tikillugit. Taava assigiinngitsut suliniutiginikuupput, taava una aamma quppersagaarannguaq. Paasissutissaq, paasissutissanik imaqarpoq. Qanoq ima taanna imaattoq. Taava MobilePay aamma atulernikuuvoq. Bankikkut akilisarami siornatigut aamma. Aamma taanna ingerlaannarpoq, aamma MobilePay-kkut imaattoq akiliisoqarsinnaanngornikuuvoq. Taassuma iluaniippoq paasissutissat assigiinngitsut. Kiap illerfissarsiutileqatigiit aallartissimannaqaat. Aamma. Agguaannikuuvoq suna tamanut ilinniarfeqarfinnut, nakorsaqarfinnut. Aammalu Facebookimi qupperneqarlusi. Ja, ja. Malugivisiummi ilisimaneqaleriartortoq imaluunniit? Assut. Una aqqutaalluni malunnartupilussuuvoq. Taava aamma nuussinittaramiikkatta qaammannaammat. Aamma ornigarneqartorujorujussuuvoq. Ilaasortaaniaraannimi suut piumasaqaataappat? Piumasaqaateqarpallaanngilaq. Taamaallaat taanna akiliisarnissaq ukiumut. Taanna soorunami ukiup aallartinnerani ajornanngippat. Taamaattumik akiliisarnissaq. Piumasaqaataa. Ilaasortasimi siammasippat imaluunniit utoqqaat saajuneruppat imaluunniit akulerippat? Maani Nuup illoqarfiinaani uagut tassa illerfissarsiutillit ilaasortaqarpoq. Taavalu Kapisillit Qeqertarsuatsiaallu taakkua nunaqarfigut taakku ilaapput aamma. Ukiuimi eqqarsaatigalugit. Massakkut malunnartumik qaammarsaaneq aallaavigalugu utoqqalinersiutit ilaasortanngortarput. Aamma apeqquterujussuarmik ilaqutariit immaqa ilutsinni paasisitsiniaaneq. Uanga ernutakka assersuutigalugit inunngoqqammerlutik ilaasortaalerput. Nalunartoqaqigami. Naggasiutigalugu qanoq isiginnaartunik kajumissaarerusuppit? Ilaasortanngornissaq. Aamma. Eqqarsaatigalugu soorlu. Kajumissaareerusuppunga ilaasortanngujaaqqullugit ila peqqissiminanngeqaaq. Toqugutta akiliunneqassaaq pisariaqanngilaq akiligassat eqqarsaatiginissaat. Ila akisugamimmi aamma massakkut toqugaanni ilisaaneq. Taamaattumik kaammattuerusernarpoq inunngorlaaninngaanniit tassa ilaasortanngorpullugit. Peqqissiminanngilaq, iluaqutaavoq. Aa, immaqa aamma taava ilaquttat qimagaasut aamma artukkerneqassanngillat aningaasatigut. Tassami akisoorujussuusarpoq ilisaaneq. Qanoq akeqapajaartarpa? Tassami akisugami ilaa taava ilaqutariit arlaqarsimagutta, akulikitsumik qimagaasimagutta akisoorujussuanngorsinnaavoq. Taamaattumik kaammattoqqunaqaaq qaamaasaqariartuaarneruni aqqani aamma pisariaqarpoq. Aa. Qanoq akeqapajaarnera nalunngiliuk? Sandingassap eqqaaginnassagaanni 1300-oqarpoq. Taava kattukkunik 20.000 imaattoq tungaanut. Aa, taamaasillutalu tassa Nuummi illerfissarsiutileqatigiinni siulittaasup tullia Najattaaq Mikiassen pulaartorivarput. Qujanarujussuaq taamatut nassuiaajartulaarsinnaagavit, aasarsiorluarniarnilu. Qujan ilissilu. Qujan. Nappaassuarmut kræftimut akiuiniarluni suliniaqatigiiffimmi Neriuffiit Kattuffianni juunip aallaqqaataat aallarnerfigalugu siulersuisuni siulittaasunngorlaaq Inger Eriksen maanna attaveqarfigivarput. Ingeri, siullermik pilluarit. Qujanaq. Tassa Neriuffiup silarsuaani nutaraanngilatit Sisimiunilu pisoqassatillugu ikiuuttarlutit. Neriuffimmi suleqataasalerusussimanerit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa ukiorpaalussuarni imaat tassunga tunngatillugu aamma allatulli ikiuukkusunni uanga atuuttoq atortorinikuuara taamaasillungalu soqutigisaralugu aamma taamatut katersueqataanissaq. Siulittaasunngorlunimi qanoq ippa? Nuann aamma alutornarpoq tassami akisussaaffeerujussuaq aamma nalunngilara imaannaanngitsorujussuarmik suliassaqartussaassallunga, tassami pulaffiginissaanut tunngatillugu tamakkua tamaasa aamma eqqarsaatigeqqaarnikuuakka ilumut maskiinaqarfiani suleqataassanerlunga tassami pisussanik assigiinngitsunik amigaateqartarama iliuuseqaqataanissamut tunngatillugu soorlu ukiut tamakkerlugu pisoqartitsillattaartoqartarnissaani soqutiginnittuugama. Tassa una inuttut aamma sakkortusinnaasarmammi, misigissutsinik tunngangaatsiarsinnaasarmat illit arlaatigut inuttut piareersaqqaarpit aallartinnginninni? Suu, imaattoq. Tassunga akisussaaffimmut taama angitsigisumut suleqataanissannut soorunalimi soqutigerujussuarpara peqataaffiginissaa taannalu qangaaniilli pulaffiginissaanut eqqarsaatigillattaartarnikuuara. Taavalu qanoq kinguneqarsinnaaneranik aamma inuit soorlu ilisimatittarnissaa imaluunniit paasititsiniaanissaq taanna amigaataangaatsiarnera uanga eqqarsaatigillattaartuartarnikuugakku. Aa. Suut taava akisussaaffigilerpigit? Neriuffiup Kattuffianni akisussaaffiginikuuara tassa nuna tamakkerlugu Neriuffiit Peqatigiiffii ingerlanneqarneranut tunngatillugu immaqa ataqatigiissaarisarneq taavalu aamma pisussanik assigiinngitsunik ataatsimoorluta iliuuseqaqatigiissinnaanerput taanna uanga soqutigisarigakku, nuannarigakkit uanga makkua soorlu ataatsikkoorluni iliuuseqaqatigiinnerit nuna tamakkerlugu taamaasillunilu imatut pisoqarani illoqarfinni assigiinngitsuni ukua imaasiorput taava sinneri soorlu usoruttutut misigisimasartut imaluunniit aammaani aamma taamaassagaluarami taava uanga eqqarsaatiginikuugakku immaqami pilersaarusiulaarluni taakkua siulersuisoqatigilernikuusakka nutaat aamma Inuusukkaarsuarnik ulikkaarami taamaammallu aamma tassami iliuuseqarsinnaaneq annertusarusunnartorujuussagami taavalu uanga eqqarsaatiginikuugakku ullutsinni taamatut nappaammik eqqorneqartartut inuit assigiinngitsorujorujussuupput meeraarannguaninngaanniit ullumikkut meeraarannguaninngaanniit kutoqqarnut taamatut eqqugaasarput taamaasillunilu aamma soorlu eqqarsaatiginartartorujussuulluni imaat qanoq qinnuuloortutut misigisimanissaq inuup ataqqinassusaa paarilluaqqissaarnissaanut paasititsiniaanerit pisariaqarnerujorujussuuaa eqqarsaatigisarakkit aamma taakkua takorluugarisarakkit taakkua immaqa iliuuseqaqatigiilluta nuna tamakkerlugu paasititsiniaasarutta immaqa piareersimanissatsinnut siunissami sumulluunniit qanorluunniit pisoqarsinnaanerat nalunnginnatsigu tamatta taava piareersimanissamut tassunga qanormaanna oqaluuserinninnissaq pisariaqarami. Tassa piffissamik aamma tigusingaatsiassannguatsiarpoq taamatut suliaqalernerit ilaquttanniit tapersersorneqarluarpit? Soorunalimi aamma ilaquttat qanoq oqaloqatigineqaqqaartarput akisussaaffimmi angisoorsuarmi tigusissagaanni nalunngilanga akisussaaffinni angisuuni aamma tigumisareerama taannartaatigut ikkarnartoqartinneqanngilaq immaqa illoqutiginningaanniit taamaattumillu aamma iliuuseqarnissaq siunissamilu aamma iliuuseqarusunnissaq pisariaqavinnera taanna pingaartippara. Aa. Inger Eriksen, naggasiutigalugu una katersuiniarnissaq ukiamut ingerlasussaq eqqarsaatigalugu pilersaarutit ullumikkumut qanoq inissisimappat? Tassa ullumikkumut tunngatillugu tassami ukua uanga naatsorsuutigigakku ukioq naallugu piareersartoqareersimasassasoq taamatut soorlu assersuutigiinnarlugu nuna tamakkerlugu katersuiniarnissamut taava katersuiniarneq naammassippat tulliani katersuiniarnissamut piareersarneq aallartereertartutut uanga takorloortarakku taamaattumillu massakkumut aallartisareernikuusimanissaat naatsorsuutigeqqissaarpara aamma apersuininni aamma taanna aallarnisarlunga ingerlatilereerneqarnikuusimapput. Kisianni tassa siunissamut tunngatillugu taanna pingaartippara imaattoq. Piareersarnissaq taavalu qanoq iliuuseqarnissaq ataatsimoorluni nuna tamakkerlugu. Taava aamma ukua siulersuisunngortut eqqarsaatigalugit siammasissumiikkamik soorlu Qaqortumiippoq siulittaasup tullia Karina Filemonsen taannalu inuusuttorsuuvoq. Taavalu aamma imaat Paninnguaq Reimari Ilulissaneerput taanna aningaasarisoqivarput taavalu taakkununnga ilanngulluni aamma Margrethe Petersen Narsaminngaanneersoq aamma taanna peqataavoq. Nikolaj Ezekiassen Nuumminngaanneersoq tassani aamma siulersuisunut. Siulersuisut taamaasillutik siammasissumiinnerat aamma iluaqutiginissaa tassami iluaqutigineqarsinnaanera taanna eqqarsaatiginartorujussuuvoq aamma takorloornarpoq. Taavalu makkua pisortaqarfiit allallu assigiinngitsorpassuit oqaloqatigisarnissaat aamma taanna piareersagassaasussaavoq. Nuna tamakkerlugu katersuiniarnissamut aamma soorlu paasititsiniaanerat aamma tamakkua ingerlanneqartussaassapput. Aap. Pissanganaq. Inger Eriksen, qujanarlu taamatut apersulaarsinnaagatsigit, sulilluarniarinalu. Qujanaq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa Qaanaamut attaveqassagatta. Qaanaamimita ulluni makkunani susoqarpa? Tamanna paasiniarniarlugu tassa Qaanaarmiumut attaveqarluta maannakkut Rosa Christiansen attaveqarfigivarput. Haluu Rosa. Haluu. Silarsi aasarpalaalerpa? Allanngoqattaartoruahilarput aggerpaa. Uuni ukunani qanneruni, quliamaleruni, heqininuiqattaaruni. Allanngoqattaartoq. Kisianni aputaarulluarrinnaleqivoq. Imarorpami? Qaanaahaanga ilaa hikulaali huli qamunga kangerlummut hikutali kisianni tassa qaanaahaanga imaroqqaarpoq. Ulluni makkunani piniartut sunniarpasippat? Tassa qilalugallattaarut, qilalukkat ammara piniarnerugai taavalu ilaanni aaverni pisaqaqattarlutik taava avannaarraanganiittoqqaarnani nanoqqaartutuaqqaarikkaaratta taakkua. Nuummi tassa qilalugartoqaqqammerami, Nuummiut assut alutorsarlutik. Ilissi immaqa tassa ulluinnarsiutisi? Tassami piniartut tassa qilalugarniarlutik aallarteqqaarugami taamaaqqinneriini. Naggasiutigalugu Rosa, Qaanaarmiuulluni Qaanaap alianaaqutai suuppat? Aallartiaaleqqaartut ilami ammaqa appisamaarneri tamakku nipilersortartut appisamaaraangata alianaarneqartartut taamaattuarnarlutik. Utoqqatsissutigilaassavarpullu tassa Qaanaamut attaveqarniarnerput, ajulaarami taamaammat assitaa iluarpallaanngitsoq. Taamaasillutalu tassa Qaanaamiit tusagaqalaarpugut. Rosa Christiansen, qujanaq apersulaarsinnaagatsigit, aasarsiorluarniarisilu. Qujanaq ilissilu. Maanna Uummannamut attaveqarpugut, tassaniipporlu Uummannami utoqqaat illuanni ningiugallartoq Larsine Frederiksen. Tassa Larsinep isumassarsiarisimavaa danskit imaluunniit qallunaamerngit nerisassaataat soorlu qallunaamerngit utoqqatserpunga, nersussuup neqai, kaffit, sioraasat assigisaallu tassa kalaaliminernik paarlaateqatigiittoqarsinnaanera taanna. Tassanilu pissutaalluni utoqqaat illuanni ineqartut kalaaliminernik nererusunnerusarmata. Haluu Larsine. Haluu. Tassa illit taanna isumassarsiarisimavat, qanormita oqaluttuassartaqarpa? Ja, siullermik sapaatip akunnera siuliani utoqqaat illuanni nunaqarfitsinni Ikerasanninngaanniit attavigineqarpunga. Uagut suuteqarnersugut namminneq suuteqarnerlutik. Taava isumassarsiaq tassanngaanniit pinngoriartuaarpoq paarlaasseqatigiittoqarsinnaasoq aamma nerisassaanngikkaluartunik atortutigut. Kisianni ullaakkut ippassaani kaffisorusaartilluta suleqatigiit oqarpugut, aperivunga isumassarsiorfigalugu sulisut. Qanoq ililluta taanna inuiattut ullorsiornissatsinnut kalaaliminernik iluatsinniarivoq. Taava suleqatitta ilaa oqarpoq: Immaqami arlaatigut paarlaasseqatigiittoqarsinnaavoq. Taava isumassarsiaq pissanganarsilerami tassanngaanniit. Qaammatit tamaasa utoqqaat illuanni najugaqartut isumassorneqartarput ataatsimiisinneqarlutik. Tassani tamatigut ukioq kaajallallugu qaqinneqartaramik kalaaliminernik amigaateqarlutik. Taamaammat eqqarsaatigiinnarnagu qanoq ilillugu piviusunngortinnissaa eqqartueqatigiippallannerinnatsinni pilersinneqarnikuuvoq. Qanoq periuseqartarpisi, assut alutornarpoq? Kikkulluunniit paarlaakkumasinnaappat imaluunniit qanoq periuseqartarpisi? Tassa kikkulluunniit tamarmik tikilluaqqusapput. Ii, kalaaliminiuteqarunik imaanngitsoq tunisisinnaammat allagartaqartut immaqaluunniit tassa pigisatik massakkut assigiinngitsorpassuarnik pissarsereerikatappugut. Immaqa oqarutta, puisit neqinnappugut siullermik, taava kaffinik taarserneqarput, qilaluamernik, neqaat arlaqartut aamma nersussuaminernik taarserneqarput assigisaanillu. Taava aamma mattanik arlariinnik tunisisoq aamma assigiinngitsunik neqinik kaffinillu paarlaanneqarpoq aamma umimmak annertooq aamma tunniunneqartoq aamma ukua kaffiutinik ingerlalluartorujussuupput. Taavalu ilaatigut aamma tikissuakka taakkartuinermi ilaatigut qeeqqanik nunaqarfinninngaanniit arlariinnik pissarsivugut panertut taavalu qanoruna paqqaaliarineqarsinnaasut ammassaat panertut, saarulliit panertut, taavalu ammassaat taakkua assigiinngitsunik tarajuuteqaratta aamma tarattut taavalu sioraasat kaffinillu tassani paarlaassivugut. Taava aamma qilaluamernik singernera qullukkallu tassani aamma paarlaaqatigivagut kaffinik. Taava aamma nipisaat suaat aamma ippassaq pajugutigineqartut. Taavalu taakkuninnga aamma kaffinik paarlaanneqarlutik. Taava ullumi tikiunneqartut aamma ukua eqqaasakka qeeqqat. Tassami arlariikkuutaarput puukkaat taamaalilluta iluatsilluartut uanga taasinnaavara taanna isumassarsiaq. Aa, alutornaq. Taava utoqqarnut aamma alakkartittarpagut pequisivitsinniittut. Takutillugit suuteqarnerlu assupilorujorujussuaq tupigusuttarput. Siorna iluatsitsinngitsooratta aningaasartuutigut neqeroorutigisaraluarlugit nivinngartuisaraluarluta aalisartut piniartullu, saniatigullu piniartut nivingaassuifigisarnikuugaluarpagut Facebookikkut allatigullu. Taava isumassarsiaq taanna torrallataavallaarpasinnginnami, qanoruna piniartut aalisartullu ukua akissarsiamikkut ilanngaatigeqqaarlugit aatsaat pissarsiarisinnaasarmatigit. Qanormi utoqqaat qisuariarpat, nuannaarsimassappat, aamma nuannaartarsimassappat? Rujussuaq, qujamasupput, tuppalleqqallutillu taama amerlatigisunik kalaaliminernik piffissap sivikitsuaqqap iluani iluatsitsisinnaagatta. Taannartaa attortisimanarpoq utoqqarnut. Oqartarnitsitut qanga peqqikkallarama utoqqaat imminut amigaateqartinneqarnatik pilersornikuupput. Aamma taassuma tusarnaaginnarnagu isumassuinermi piviusunngortitsinissaq inornaraluarpalluunniit isumaqarpunga una periarfissaq aamma uagutsinnut tunniunneqartoq, utoqqarnut sulisunullu iluarisimaarnartorujussuuvoq. Taamaasilluta tassa Uummannami utoqqaat illuanni ningiugallartoq Larsine Frederiksen oqaloqatigivarput. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, sulilluarisilu aammalu utoqqaat inuulluaqqutinniarigit. Ilaana. Qujan ilissi. Maannalu tassa Danmarkimi pinnerneqqusaattunut Miss Danmarkimut peqataasumik pulaartoqassaagut, tassa Vicki Rebella Riis maani aallakaatitsivitsinni isersimasorigatsigu. Vicki Miss Danmark 2025-mi peqataavoq, top 30-nilu tassa toqqakkat 30 akornanniilluni peqataalluni. Ukiassalerpallu septembarimi aalajangerneqarumaarpoq kina ajugaasuujumaarnersoq. Pissanganaq. Vicki, tamassa. Qujanaq. Tassa 20-nik ukioqarputit, Qaqortormiuullutit, Nuummullu aamma nooqqammerlutit. Pinnerneqqusaannermut peqataanerit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Mikillunga Jeg har aldrig regnet med det. Allaffigiteriataarnikuugama maanga Nuummukarlunga Instagramikkut. Instagramiga takusimagaat pilerigillugulu ilaasallunga. Siullermik eqqarsaatigigaluarakku ilumuunngitsoq. Taava misissorsuarlugu qanoq Instagramia innersut, review ilaannikkut qanoq allannikuunersut. Takoreerlugit allaffigigakku castingimut ilaarusussallunga. Taava castingerlunga singuseqaannarama ilimaginagu ilaasussaallunga. Taava qaammat ataaseq qutaqqivarput paasisaqaqqinnissaa ilaanerlunga. Taava bussini ikillunga e-mailerseriasaarnikuullunga top 30-ullunga. Wow. Taava, ja. 2 uger efter aallarlunga Danmarkimut assilitikkiartorpugut. Taavalu ilagisassakkat 29 allat arnat takullugit bootcamperpugut. Suu. Torrak, tassa atualaarakku paasissutissat assigiinngitsut, atuarpara aamma peqataaniarluni ajornalaartorujussuusoq. Ja. Qinnuteqartut amerlasarsimanermik. Illillu toqqagaallutit. Ja. 30 akornanni. Qanoq ippa? Ilimaginngikkaluarakku maannakkut ingakkama takullugit 29 allat ilaassut pinnertorujussuullutik taavalu makkuninnga mikillutillu trænernikuusut ilaanissaminnut alligaangamik. Kisianni immaqa oqariartuusikka atorujussuarnikuugakkit makku soorlu rigsfællesskabet, imminorneq, kræftit, meeqqat ikiorusullugit taavalu Kalaallit Nunaanni maannakkut periarfissaqaratta maannakkut Det er nu, vi skal ses tusaaneqarlutalu. Taava taanna atorujussuarnikuugakku castingimut takutikkusullugu kinaanersunga qanoq ikiorusutsiginerlugit inuit. Taanna immaqa pinerullugu ilaavunga. Suu. Kisianni aamma pinneqaatit. Ja. Qanormi inuit qisuariarpat paasigamakku? Qangalili paasigakku ilaasunga. Aatsaat en uge siden anillappoq ila offentliggørelsetilluta. Assigiinngitsorujussuupput inuit qisuariaataat. Amerlanerit tapersersorujussuarpaanga Kalaallit Nunaat imaatorlugu. Taava aamma allaffigitiknikuuvunga pikkunarpallaanngitsunik aamma kisianni ajunngilaq. Tassa qallikkut aamma pinnissuseq tassani qanoq ersersinneqartorujussuusarpoq. Qamuunami pinnissuseq aamma taanna pingaartittarpiuk? Suu, tassa taanna immaqa pinerpaavarput maannakkut bootcampsini oqaluuserikuloortarparput velgørenhed, beauty with a purpose. Tassa imaappoq inuiaqatigiinnik ikiuisarluta, at man ikke bare er køn udenpå, men også indeni. Suu. Tassa taakkua orneqqammerpatit bootcampeqatigalugit 30-ullusi. Qanormi ippa kalaalersaalluni taamatut danskit akornanni peqataalluni? Nuannertorujussuuvoq. Aamma oqaluuserinikuugatsigut, qallunaatut oqalunnerusarama kalaallisut nalorsalaarsinnaasarlunga. Taava imaakkami Kalaallit Nunaanniikkaangama aamma angerlarsimasutut misigivallaarneq ajorlunga, kisianni aamma Danmarkimi taamatut misigisarlunga kalaaliuariarama. Taanna oqaluuserinikuuarput, taavalu 29 taakku arnat nuannertorujussuullutik tamatta immitsinnut tapersersorujussuugatta. Iluartorujussuuvoq. Suu. Kalaaliunerimi arlaatigut immikkut maluginiarneqarpa? Pikkigisorujussuuaat, angalarsuarlunga aatsaat Danmarkimukarsinnaasarama. Tassa septembarimi aalajangerneqartussaavoq kina ajugaassanersoq. Oqarputillu aggustimi orneqqittussaallugit ilatit. Aap. Susoqassava? Tassa maannakkut aamma sungiusartorujussuugatsigu, kimmikkaarujussuarnik pisuttarluta catwalkertussaagatta. Taavalu maannakkut taakunngaqqikkumma Miss Sport toqqarneqartussaalluni, tassa kina timersornermi pikkorinnerpaalluni. Taavalu Miss Talenteqarluni aamma erinarsorneq, taparneq, makku tamarmik aamma takutittussaagatsigit. Taava Miss People's Choice aamma toqqarneqarumaarpoq, kina toqqarneqarnerpaanersoq inuiaqatigiinninngaanniit. So, ja. Ja. Illimmi timi paariniarlugu arlaannik niliuuseqartarpit? Suu. Imigassaq atortorujussuunikuugakku. Taavalu timersorneq atortuaannarnikuugaluarlugu unittoornikuugama. Taamaannakkut timersorneq atortorujussuuara ulluinnarillugu. Tassa aamma Instagramikkut aamma takutittarpara qanoq trænernerlunga. Taannalu atoqqinniartussaallugu. Tassa aamma nunatsinneersut ila toqqaasinnaapput. Suu. Taakku 30 arlaat toqqarusukkunik, imaluunniit illit toqqarusukkunitsit. Ja. Taanna nuisilaassavarput tassa skærmikkut sumut iserluni toqqaasoqarsinnaanersoq. Qanormi neriuuteqarpit? Neriuppit ajugaasallutit imaluunniit soorunami? Ilimaginngilara ajugaasallunga. Ingakkami 30 taakku arnat takunikuullugit, kisianni neriuppunga Miss Sport ajugaagimaarlugu. Suu. Tassa aamma takutinniarlugu soorlu kalaallit, vi kan godt det her. Tassa illit aamma timersortariaravit. Suu. Nalunaqaarmi, ila. Imaassinnaavoq ajugaasutit. Pissanganaq. Ja. Isiginnaartunut kalaaleqatitsinnut qanoq oqarusuppit tapersersorneqarnissaq immaqa eqqarsaatigalugu? Ja, Instagramikkut malinnaasinnaapput, Facebookikkullu. Vikimik ateqarpunga, Viki Rebella Riis. Taavalu tassani ikkuttarumaarpakka suna uanga pingaartinnerlugit, velgørenhed aamma ikkuttarumaarpakka. Suu. Malinnaarusuttut tassa, ja, malinnaasinnaapput. Taamatut peqataanerit ilinnut soorlu imminut tatigininnut qanoq isumaqarpa? Bootcamp siulleq pulaartoqarnikuugatta imminnut qiviartariaqarluta soorlu. Taava tarrarsuutimik tunisikkatta, tassani tupalaarnikuuvunga soorlu uanga sooruna ilaasunga, sooruna uannut allannikuusut. Jeg har været meget selvkritisk. Imminut ajorisarnikuunerma. Suu, assut imminut ajorikulaartarnikuugama. Taava tupalaarnikuugama kisianni tapersersungaaraminga, mentorerput naalagarpullu. Soorlu imminnut tatiginerulernikuullunga. Qujanarmi. Ja. Viki, tassa anaanat sianerfigilaarnikuugatsigu taanna aamma apersulaarniarparput. Aajunalu tassa nalusannik sianerfiginissaa isumaqatigiissutigilaarnikuugatsigu. Aajuna attortilaarpoq. Aamma Aja. Hallo, Ida. Ida Wahl. Tassa illit paniit Viki top 30 akornanni toqqakkanik 30-nut annguppoq. Illit aamma pilluarit. Qujanaq. Aajuna qullilisunngoovoq. Arnasarami. Aja, angusaa kusanaq. Qanoq ippa anaanaalluni taamatut? Ja, tulluusimaarnarujussuarpoq, aamma nalunaarutigeqqaarmagu, tassa tassami toqqagaasimalluni, silarsuaq taanna nalullugu sunaanersoq, misissoqqaartariaqarlugu, tuppallernarlunilu, tupaallannarluni tassami, silarsuaq taanna nalinarnermik misissoqqaarlugu tanngassimaarnarujorujussuarluni allaffigilaarlugu takigu anaana kukkuneq ajorpoq. Oqarfigisuaannavik smukkeste barn i hele verden. Ja. Mikisuaraasorlu. Ila taava tassa paaseqqiinnarpaa anaana kukkorpiarneq ajortoq. Aja, tassa qisuariaatit oqaluttuarilaarpat. Vikimmi meeraanera eqqaalaariarutsigu. Meeraanerminni arlaatigut pinnerneqqusaannermut tunngasunut pinnguartarpa? Tassa meeraanerminninngaanniit tanittarneq, tassami taninniakujunneq uanga silarsuarinngitsorujussuunikuugakku pinnersarneq suneq immaqaluunniit imminut kusassalaarneq. Kisianni panimma Viki mikillinili kimmikkaaqarniakujunnerit, taniitinneq taninnerit, nuannarisorujussuusarpai atigalersulaarnerit, allatulaaq atigalersorluni imminut alutorilaarluni tarrarsertualaarluni, tassa meeraallunili taamatut nuannarisarpaat pinnersalaarluni soorlu makkua pinnguat pisiassat, tulleqitaasat, niaqorutit, kimmikkaat, taavalu taniitit meeqqanoortut, nuannarisorujussuusarlugit taava uani imaattoq eqqarsarnalaartoq suminngaanniit taakkua pigigai. Aa, nuanneq. Taamatummi peqataajartormat Danmarkimut, ornikkamigit taakku ilagisassani. Qanoq attavigitigisarpisi? Tassa pissangagisorujussuugakku uanga iluamik, tassami paasitiinnarpaatigut ilaassussaalluni taava, suna tamarmi arlaatigut isertugaalaarnikuunermik ila, qallunaatut taasarpaat offentliggørernikuunngimmat taavalu Vikip anaanani tanngassimaaraangami nalinga ajoramiuk kikkunnut tamanut oqaloqattaarusaartoq. Malugisarpara tassani isertulaartarnikoq susoqarpa susoqalerpa kisianni taava malinnaatittuaannarpaannga assitigut Messengerikkut nassiullugu taava oqarluni tunniuteqqusaanngillat, aatsaat takulerput. Tassa taamatut malinnaaterujoorpaanga taavalu, oqaqqaarmat 13 centimeterinik kimmikkaanik nassaqqusaasimalluni tassa uanga. Kaa. Pinngitsoornanga aamma kimmikkaaqarneq ilinniartariaqassavara september 14-iaatsinnagu. Nuann. Allerujussuassaat taava. Angeqatigisariaqassagakkumi. Aappi. Isiginnaariassamaarpat. Ja, aa. Ornissamaarpara. Septemberimi Danmarkimi. Viki, qanormi ippa anaanami taamani tapersersorneqarluni? Nuannertorujussuuvoq, iluartorujussuullunilu. Ingammik aamma ataataga. Ataatai aamma tapersersortorujussuugaminga. Aa. Angalanikka akilerlugit taava anaana oqaatsikkut aamma tapersersorujussuarlunga. Qujanarmi. Ida, tassa naggasiutigalugu aamma apeqqutigilaarusunnarpoq. Viki qanoq oqarfigerusunnera immaqa aamma aqalaarusuppat. Naveersorujussuarnialeqigama aqarnaveersaartarpara. Aqaatserparujorujussuaqarpoq kisianni tassa tulluusimaarujorujussuarpunga, sapiik taamatut saqqummersinnaanera anaanatut tulluusimaarnaq, tanngassimaarnaq, aamma, uppernarseqqiinnarpaa nammineq ilaa qanoq angusaqarsinnaanini sorsuutiginikuullugu, angerusutani angimmagi tulluusimaarutigerujussuarpara aamma tapersersorusunnaqaaq sutigut tamatigut. Qanormi ippa taamatut qialaarpoq. Ja. Attortinnalaarsimassaaq. Taamatut angajoqqaanut oqarpallaaqqusaannak imaluunniit takutitsivallaaqqusaannak qanoq ippa? Qaniginerpaasakka malinnaatsinnikuuakka imatut soorlu ilaavunga assinnik nassittarlugit, sunerluta oqaluttualaarsinnaasarlunga kisianni sakkortunikooqaaq. Aa. Suu. Qaangiutinngalissaarmi. Ja. Pissanganaq. Ida Wahl, Viki Arnaa, qujanaq taamatut peqatigilaarsinnaagatsigu, iluatsilluarisiullu. Qujanarlu. Nuann, malinnaaffigiumaarpatsigit. Aa. Neriuppugut iluatsilluarumaarit. Qujan. Viki, qujanarujussuaq tassa unnuk manna aamma pulaarsinnaagavit. Uangalu qujan. Iluatsilluarit. Qujan. Tamakkuupput unnuk manna sammisagut, sammisassatut piukkussaqaruit Facebookimi quppernitsinnut Illeq KNR TV-mut imaluunniit illeq@knr.gl-imut allassinnaavutit. Tulliani Illormiit aallakaatitsissaagut sisamanngornermi juunip 19-ianni. Unnussiorluarisi.